tele. Ua whanau mai i tama. O le pepe o le whenga inga tuai, ma le pepe o le whenga inga fau. O ia o le ola. O le whaola mo o e Samoa ma le Lalolagi atua. Ua whaia e le tua le Kerisimasi mo o e le pele i a te ia. Samoa ma le Lalolagi e. Tuli vai atu ia i le tua. Vi i atu ia i a te ia wai te tau mo no mea i a te ia. O le vi inga o le Kerisimasi. Samoa le atu lupele. O maia. Tātou tāpua i atu i le atua. Awa ua whanau mai i tātou le tama. Ua whaina mai mo i tātou le atalii. E lana ua le malo. E ngā whai o ia o le siri ese. O le whaipule. O le atua malosi. O le tamā o le whamavau. O le alii o le whilemu. Te talo o le anganga pa ia. Le tualo mātou te māpa ia. Le leipo e pa ia. Le leipo e mamalu. O mātou wa au atu i la o fio i le awa ma le mingao. A fio mai tātou whātas ma oe le ni lawa i tupo. Le pōre Kerisimasi lo mātou te mai lo lumanai. Mātou te vivi atu ai i la o fio i le nganga. Ma le loto atua toa. Mātou te ole atu ai le suafo Jesu Keriso i le nganga pa ia. A fio mai. Whapa ia ina i mātou umalawa. I le suafo le tuare tamare alo ma le nganga pa ia. Amene. Tātou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
tātou tālo sanga, o le amolia lea i le awhionga le tātou whono. Tālo papa, of tits. Le a tātou ifo matitalo i le tua. Mātou tāpena ina nei, ma mātou tūlata i si ui. Awa ua mai anei, ona mātou whaitau masina. Whaitau vai aso maso. Au le nei ua mātou whaitau o umai tūla. Ai o minute masekone. Ona mātou taunu ulea i le whānau mai o le pepe o Kerisimasi. Mātou te langona le tua Lenei tūlā, o nisi o Tafa i whio Lenei Lalolagi, mātou te talitonu a lātou aulia ma lātou pepesi. A Lenei tūlangi o lo mātou tāpena pea, ina ia mātou aulia se toi teimi e leo toi mamau. Ona mātou whapei folea, na mātou whainga malanga umi Lenei tausanga. Na mātua i pēr le whawhetai, ma le Faamanuia i le tua. Ona o Lenei ala, ma Lenei a manua tau o le whanau mai o le pepe o Kerisimasi. Sa ia taitaina mai pēr si o mātou o la wa o la o fio lava o le tua o le tama o le alu ma le anganga paia. Whawhetai le saunga le mu, whawhetai e ui lava i nā whatia la mātou whainga malanga. A o Lenei wa mātou wa ai i o wanga lele, e ui foina e a mia le toa tele ma e wala au e foi atu. E ui lawa i na mātou wa ai le o mai o whaamai ma au ngā luenga matautia. Ai mātou te whawhetai a pēr lo wanga lele i lo tamau a inga wha le tino. Sili lo tamau a inga whaaleanganga, leo lo mātou ai mwheinu le tino, au ma lea weto leo la whailea matongi o la tūmau, whawhetai tele le tua. Mātou tel tonu lo whapea o na ara langa leo Kerisimasi ma lātou si atu. Mātou piyama le i tālo sanga, wamolia wamuan malai Lenei tūla. Ai tau ia i na mātou whapea i fo le tua. Ave ia le whanau mai o le pepe o Kerisimasi. Ave se ai o mātou leanga ma se. E a fua mai i whainga malo. E i kāle sia. Se ia o lava i le toi whale i to tonu o ainga. E leo ato toa o na mātou ngā lulue ma mātou wawa ai i lawa fio. Awa e se lava i mātou. Tele le fili ma le ti apolo salamatia i mātou. E mātou tel tonu. O le whanau mai o le pepe o Kerisimasi wa whai lea mala. E māngalo ai ma mātou sulu whai atu ma tō tutuli i le sātau o lea o le whaoletanga. Awa le tamama e whaamangalo mai. Mātou whawhetai le nāma le whātua senga. Tau ia ina mātou pia mātou manao i lau fio. Le tua se ia Faamanuia mai, Lenei Lalolagi ai mai se lau te lenga o e kāle sia fio lo lātou tāpu ai. A wā Lenei tū la whapitoa i tausanga uma, mātou te whātali ai le whanau mai o le Mesia. Le tua e lo mātou tama, Faamanuia mai lau fio, au mai lo file mu, o a mea uma la mātou whianga i ai pei ona e si la fia. Ia mātou whamanatuina le whanau mai o le pepe o le Kerisimasi, i to tonu e loto tai toa tasi o tangata. Ina ia mātou mauai, ma mātou sa ili ai le file mu a le Manuia. Ia o mātou sa ili malo e ala lea i le loto mau a lalo. Whawai ai mea uma. Re ngata i lea tua mātou te mana tua veia le pepe o le Kerisimasi. E whao atu i a inga o maua i whanua noanga le nei waitau. Ona o lau wala au pa ia. Ai le ngata i lea e o mana o mia lau soa soani i lungo le ea o le sami po le lau ele ele.
a apa ia i o awalofa manau mai o le mesia lenei afi ma mātou maua ai le nā tai au fou o lo aso sapati o na mātou alalanga lea ma whaape i fui o mātou loto whaafetai le tua o la mātou talo lea ma niso mātou mana o ngā lilo le tua o mātou le tauina atu ai ave ia lea mātou te o atu whatasi ai ma te talo lau kewisiano le nei tula mātou te whapea i whatu ai i la o fio le tua whaafetai lau whina ngalo ona ua mātou manatua ma mātou maua le nei Kerisimasi fia ia i lunga la mātou nei Sauniga le o le awhai mfolfola e mawhai ei ona a watu le upu o le wha o le tanga ai meise o le whanau mai o le pepe o le Kerisimasi. Ia i lunga o Samoa atua umanei. Lau Faamanuia le atua ai meise o le nei Lalolagi o lau o fio lava o le atua soifua o Iesu ke viso whatasi mai ma le nganga pa ia nei mātai au maso malawa. E ia o le whaababau lau. Amen. Tawina wa fionga pa ia le tua. Ngangana fa Peritania man ngangana fa Samoa. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. I will read in Samoan dialect and also in English dialect. From the New Testament, the Gospel according to Matthew, chapter 1. I will read from verse 23 and 24. The Gospel according to Matthew, chapter 1, I will read from the verse 23 and 24. Let us hear the word of God. Look, the virgin shall become pregnant and give birth to a son, and they shall call him Emmanuel, which means God is with us. When Joseph woke up from sleep, he did as the angel of the Lord commanded him,
he took her as his wife. Mai ngana fa Samoa. Whenga inga whau, e whangalia ma taioro na mataa pu mua. O te whaitau wina mai i le whai upu i luas fu maritolu. Whangata mai i le luas e whulu ma le wha. Whenga inga whau ma taio, whaitau wina mai i le whai upu luas fu maritolu se i whangata mai le luas e whulu ma le wha. Whauta, e tō le tau pou ma whanau mai le tamatane. Lātou te whai ngoa fo i a te iau e Manuia. O le winga pe a whamatarina. O ia te i tātou le tua. Wala Iosefa Samoa. O na whai ale e ia e pei o na whai mai ai i a te ia. O le a ngenu o le ri. Wana au mai lana a wā. Faamanuia mai o le tua i whai tau wina ana a whionga pa ia. Mai atu mau pe lava o lona vi inga e whaapavau lava. Amene. Aso le Kerisimasi. O le aso na mua i mua o na whalawhalaina e le tua mai le amatanga. Kene se tolu le whai pas fuma le lima e whapea o te whātupuina le whaitanga i a te olua ma le whine. O lau whanau whoi, malana whanau. Nā te tui momoina la uru. Au e tui momoina lona muri vai. O le whetalenga pa ia rea tua i le tala atu o le oti. Ina ia olai o le tangata mai se ma whaare tonu. E ui lava i ti ngā matui toi ma whaingta. Aina whina ngalo pēr lava le pule au, ia iai pēr lava se ola e whaavavau mo le tangata soifua. O na whai maina o le matua o le launga e le rea fiafi, o le atua wa i tātou, i o tātou tua oi matua atu. Whai mai o le atua wa i tātou, i o tātou tua oi matua atu. Le tusia mātai o sa tātou o whaitawina, whai mai ole Kerisimasi, mai Iosefa. Mai whauta, e tō le tau pou, whanau mai i le tamatane. Lātou te whai ngā i a te iau e Manuelu, o lona winga pe a whamatalaina, wai ai tātou le tua. Wala Iosefa Samoa, o na whai ale e ia e pei o na whai mai ai, i a te ia o le a ngenu o le ri. Ia Manuia le Kerisimasi so te Tafa o le Lalolagi. Po o whea lava o e iai, e mao lava le malama o le tala Lenei, ina ia e maua le au ngā ma le winga ma le tāua o le ni aso. O le aso te mau ai o Faamanuia ma toe toa mana tu ai i le mea alofa sili na tuina mai e le tua i a te oe. I te tonu fōi o tātou wola whakerisiano. Tātou te teu fōi i mea alofa o tuina mai e le tua i a te i tātou. Tātou te teu fōi le valo anga pa i a le tua i lao tau soifua ma lo unei ola. Aisea. Ona o mea umalava o tuina mai e le tua i le tangata soifua o le mea alofa sili lea. O sila fia e le tua ua iai fuafuanga o tā pena iai Maria me Iosefa. O le a avea i la ua ma tino tasi. O se wha moe tā ua fo i le i te tonu o le anga nuu. Manga o Israelu manatu. Ai o Lenei wha moe sa whau wau whau pō. Na toe suia e le tua. I se ala e matautia. No ai o le ngone ti nā ma le wha noa i te maa ia Iosefa. Pe uanga leanga ea o Maria i a te ia. E tu sai ma le la ua pine wha mau o tā pena. Le aso le wha pa ianga. Whai mai mātai o Iosefa lao se tangata e hami o tonu.
Sa ia tau mawhai lava awane upu ia Maria. E tangata i utaia. Ma awa fo ine ioti Maria i ateia ilana whaaiunga. Lafo ia ine tau i ateia mauti ai. Ono le tula fono le na. Ai wa toi suia ele tua le tula fono. Wa ui mai ai le ala o le ala le lei. Mai mātaio. E ui lava i le tinga. Ai wa ui mai pe lava le tua ina ia Faamanuia atu le Lalolagi atoa. E te tau lava. Le whanau mai o Yesu i taimi o le atua i le taupo. Sa le maua se manatu file mu. Le ai fōni na ngono o le whapalpale i a Yosef. Mai a o malo lo Yosefa sa o mai le a ngelua le tua. Ma tala noa i a Yosefa o miti o ia. Ine o whape mai le a ngelu. Yosefa e le atari o tāvita. I loa e Yosef. O le atua lea o lo tala noa i a te ia. Ona foi ele se tase vala au ia Yosefa i le nei ngoa. Inana a mata mai ai le Kerisimasi. O le atua ia Maria ma Yosefa. Lenei wa tātou Faamanatu inai. Ua whai ai o le pule le atua e whapea o te whanau o le tama, Yosefa, e te whaingoa i a te ia, o Yesu. Ona toi tepa le ai le amatanga o le Lalolagi nei fofoanga le atua, e whai ai le atua le ngā ruenga, ai whaunga i ai le tangata. E whaingoa ina o na fofoanga, ina ia whai mapine whaamau. Na whaalongo lo Yosefa i nei upu. Maua lo Yosefa o le filemu. Lea whai mai ai le pō filemu le na ina ua filemu le loto Yosef. Sa ta mo whai pe lava le atua i le pō ina ia filemu matalia i le tau le lea. Le ulu fale mai o Yesu i le filemu le Lalolagi nei. Ina ia fia mai o Yesu i le tino le tangata o iai o se tase whatama iai le Lalolagi nei. Ai sea. O le ava o le atua i lona nu. Na musu awane i loa e Yosefa o Maria. Aina mana o le atua ia mama le soifo mai o lona tali i le Lalolagi nei. O le atua o le amatanga o le atua o le ngātaanga. O le pule au ma le Manuia o tangata uma. Mai a whamatala na o mai i a te i tātou ua liu tino na loko. Ua tino mai i le atua i le tino o le tangata angsala. Fe mai o le atua o le Kerisimasi na ia whai o le nei mo se aso Faamanatu. Iau ngā tupulanga. E pei o na pese ai o tāvita le tupo o Israel. Fe mai salamu ina ia o tau mana tua ai e tu tusa o malava o ngā tupulanga i le lofa ma le anga le lei o le tua. Ioe o le Kerisimasi a le atua ma i tātou. O le polo inga mai i le langi. E le ia tātou no nafa whātasi i le filemu. Fe vāngaro ai. Ma fe oi oi mai. O Yesu le li. Wa ia tu ina mai o rona lofa atua. Fe mai e whātasi atu. Io tātou tua oi ma tua atu. Le kāre sia le tua. O le fe au ma mori manina mo i tātou le nei aso. O le Kerisimasi ma oe. Pea whamtalaina. Ona ua ia te oe le tua. Emmanuel.
Ai se ana whanau mai ai Yesu o le pepe, o le fasili. E nei se matua e le fia i se tamaititi. E tausi ma ave uma iai o lona alofa. Ave uma iai o me alofa i mawhai o le whatauina o le Kerisimasi. Ma tausi le lei. E whapena fo i Yesu. Na whanau mai Yesu na ave fo iai o ana me alofa. Tausi le lei e Maria mi Yosefu. Ao. Ma o ai o ia i etu somonala. Aore fe au manino lava lo momoli mai e matai o mo i tātou. Wa mai au na fasu a whaina e le tua o le nalo. Mai o le tamā, o le whāpawau, o le tua malos. O na suafa nā whae tūlangi o lo tātou tausi maulai le Lalolagi nei. Mori maunga na Isaia. Whamai e o ngā tasi lava le suafa o le tua tamā le alo ma le nganga pa ia o le Kerisimasi fia. Whamai e saia o nei manatu uma lava e whaavae mai tutonu i lo tātou ni loto. Ua whaia e le tua. E whātumuria e le tua o ana fuafuanga i le nganga pa ia. Le tasi le nā o mea alofa lau tele. O le whanau mai o Yesu i le Lalolagi nei. Whamai o le atua ioti. O le atua ola. O le atua e whamangalo. O le atua e lofa. I anga malu. Maanga li lei. O le atua o nuu. O le atua o ainga. O le atua o malo. O le atua o ekalisia. O le atua mo tangata uma. O le atua o siwa whanga o le tāwha. Tātou te wā aipe lava i Manuia. Wai a te tātou le atua. E peo na tātou teu ino la au Kerisimasi ta tonu o tātou whale. Ia whai leo le la au Kerisimasi o le la au o le ola. Ai tātou te whawai i ngā ruenga whātua e lofai o tātou whanau. O le awhionga le atua e mautino i airu tātou whaoratanga. E rei se tasi ma whai o le iawe ese mai a te tātou. Ai o le pepa le Kerisimasi e stulang siri mai patino o lo whātasi le atua o mora tangata e o mai lava i aso nei. Fe mai le mori maui i ane whapea, o lo tau mai e i tātou o Yesu o le atua. E whaapawau na vai ia. E whitarai fo i Yesu, i lon tama, whaamangalo i a te ilata. O upu nā o mea lofo le so. Ina ia mauai e i tātou o le file mu. Le anga le lei o le atua i lo tātou ni ola. God with us. God with us. Wherever you might be, we wish you a Merry, Merry Christmas. We hope that the light from the manger continuing to shine in your life as a reminder of why this night is so special. Even though you feel like you've been left out for many reasons, but God is there with you. Maybe you're enjoying the time out with family. Take a little step back, pause, halt, and think about Emmanuel. I think many of us, sometimes we have those moments that when we come together, we realize the importance of this night. What is this night all about? It is about the gift that under the tree? Or is it about Emmanuel? Or is it about me? Christ called everyone back home to him. That is the answer for the gift for us tonight. Christmas
indeed a special day for all of us. The tree represents life, and caves will represent our wanting and our love for all other ones. It's only a token of love. But we may continue to walk with Jesus. Remember and remind ourselves why this day is so special to us. Oh, I realize God with us. That's what it is. Is God with you tonight? It's not only you, myself included. I will answer the same question to myself. See, we're going to tell for the whole entire world. Today, Jesus has come into the world. We allowed him to live in us as a Christmas tree that shines forever. Will you? From all of us here, Merry Christmas to you and your loved ones. The ones who are here and the ones who are long gone to heaven. May God bless you all. In Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful. And he will do it. May God bless you all. In Jesus' name. Amen. Tātou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Samoa, Lenei, la mātou Sauniga Lenei tūlā le fiafi. E mori atu le ngang whaftai le sunga le whaifi au. Sunga ia matawheo e tūsai o upu whala i au whātou matau. Ia e maise le au nanga Lenei tausanga atu e ala atu i lana. Si fofongo le tai a fōu eiri o Samoa marana tautua. Lea o mai ai si ui o le whai ungo le nei tausanga. Ia, mātou te wātua i le anganga le whaftai, ia whapue nā untului na pēlo soifua. Ia a wā upu, ia a wā fo le launga ina, ia maltaita ina o le whinangalo le atua. Samoa ia tunu ue fia, Tafa i fia o le nei Lalolagi. Ia ai mai se fo i o e o lo maua mai le nei whasalaunga. Mātou te tonu, i o le ase a wonanga. Whale lava, ma le whawau toi taimi o le nei tausanga, mātou te manatu, o whaamalia ina lau sila sila. Mātou te tonu sa wonanga le nei e kāresia si fufonga o le tai a fōu, e ala atu lea i la wonanga i lana le ti o whasal lau si fufonga o le tai a fōu, veidi o Samoa, ma i Long Beach, California nei, atu le sunga le a malfaltua o lo la taita ia le mātou nei ngā luenga, mātou te whapene ia tuai, ia Manuia tele le Kerisimasi ma le tau sanfo. Soifua mai ia Manuia, half-time. O reo tātou whai u le talo. Whaftai lava le tuolo mātou ta mapa ia. Ia le reo tau mai i si ui o le mātou nei Sauniga. A mata mai lava le suafo i Jesu Keriso. Leo o wha wina i lona suafo pa ia. Mātou te whape atu ma le ngang whaftai. Le tuai Manuia le Kerisimasi a te ai. Faamanuia lau whanau le tuolo mātou ta maa. Lātou i loa oe ma le i loa i lātou. Ia e whātasi a te i lātou le lofa tūnoa. O lau whio le mana ma le malosi malawa. Ono o Jesu Keriso. Amene. To
Malu le au whaaponga ma le tātou Samoa ia mō atai au ia leale aisi Sauniga le tātou le Lenei ia ngā koi nanga koi a le Kerisimasi i Long Beach ia leale aisi Sauniga le ala lea o mātou taumpai ai Lenei a pia muli o atu pēlea o nang ia tātou te au ia ai le pepe Kerisimasi ia mai se le nate sa ko le rokon la le tua ia sto e faringa lea ia manu terina le tula o tolu tula americane ia una matu fata ro pa le pepe Kerisimasi so fu mai Manuia ta